Муха хилла техьа хьалхалера Ӏеламчу хьал, наха шайна зулам динчу къинтӀера бовларций, гечдарций? Ахьмад бин Хьанбална МуӀтасимаш чу а ваьлла, 18 баттахь еттийтина цуьнан. Цуьнан дукха йиттина белшаш чуьра яьлла а хилла цуьнан. Цуьнан букъа чӀор дукха тӀехь цӀийш хиларна, къаьсташ а ца хилла. Дукха зулам дина цунна. ХӀун бахьана долуш, Къуръан махлукъ ду ала бохуш, делахь Ахьмад бин Хьанбалс олуш хилла, и Къуръан АллахӀа доссийна а ду, АллахӀан сифаташах сифат ду. Цул тӀаьхьа Ахьмад бин Хьанбал набахти чуьра араваьлча, Ахьмад бин Хьанбале хаьттина хилла, хьайна йиттина таӀзар дайтина волчу МуӀтасимна хьо ахь хӀун эр дара аьлла. Ахьмад бин Хьанбалс аьлла, МуӀтасимас шена мел дукха йиттича а, ша лоьхург ца карий цунна. Цул тӀаьхьа Ахьмад бин Хьанбал букъа тӀера чевнаш дӀайоьхкуш йолуш, цунна букъа тӀера цӀийнаш дӀахьоькхуш долуш, и чевнаш лазош а волуш, Ахьмад бин Хьанбалс доӀа деш хилла-кх: «ХӀай везан Дела, ахь суна зулам дина хилла волчу, со бехке а воцуш хьийзийна хилла волчу МуӀтасиман гечде ахь», – бохуш. Шена зулам дина волчу МуӀтасиман гечдар доьхуш хилла Ахьмад бин Хьанбалс. А тахана вай Ахьмадалла чӀогӀа ду техьа, Ахьмад бин Хьанбалалла чӀогӀа ду техьа вай Ӏилманца? Вай ма дац тахана нахана гечдеш я къинтӀера довлуш. Нахана геч ца да, къинтӀера ца довла вай дала кийча ма ду. Иштта хилла хьалхалера Ӏелам нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «Цхьаллиг цхьа адам нахана гечдарций, къинтӀера дарций, къинтӀера валарций и сов вер ма вац, АллахӀан гергахь сийлаллехь и сов волуш бен». Имам Ибну Таймия, АллахӀ реза хила цунна, иштта хьийзийна. Имам Ибну Таймияна тӀехь цхьана Ӏелимчу наха вовшах а кхетта, цуьнца хьагӀ лаьцна, цунна тӀехь харцо а кхоьллина, цунна еттийтаргахь хьаькамна тӀе а бахана аьлла цара: «Имам Ибну Таймия иштта, иштта ву», – аьлла. Цул тӀаьхьа таллам бечу и Ӏелим нах харц луьйш буй хии? Ибну Таймия бехке воций хии? И Ӏелим нах хьалийцина, царна таӀзар дан гӀерташ волуш хьаким. Ибну Таймияс аьлла оцу хьакиме: «ХӀай хьаким, со бахьана долуш иза нахана ма еттахьара ахь. Со бахьана долуш цу нахана цхьа а зулам ма дахьара ахь». Ойла йой аша, шеца хьагӀ лелош хилла болу, ша вейта, шена еттийта, шена таӀзар дайта гӀерташ хилла болу Ӏелим наха а бехха-кх оцу хьакиме цо: «Ма еттахьара ахь царна, кӀелхьарбовлийтахьара ахь уьш», – аьлла. А тахана цхьаболчу нехан дерриг а дахар, нахаца хьагӀ лелаяр, къинтӀера ца валар, гамо лелаяр хуьлу-кх.